Tuzan cu kan dihlak te i ruahṭi u si ti ka duhmi Johan Thawngṭha dal riat a si lai i caang khat khan caang 11 tiang si lai. A sau pah a dihlak te tu hin cun ka von rel theng lai lo. I a tlangpi ah khan A sual lio ah an tlaihmi nu kong ti a si. A tlangpi ka von chim hin kha minu kong kha a fiangmi tampi nan um cang lai i a dihlak te tu von rel lo khan tlawmpal te lawnglawng ka von rel lai. Caang riatnak Dal linak te khan ka van rel lai. Jesuh cu an thawh i, Saya, hi nu hi pa aa duh lio hrimhrim ah an tlaih. Kan phung ah Moses nih nawl a kan pekmi cu cu bantuk minu cu lung in thilak in cheh hrimhrim awk a si lai ti a si. Nang zeitindah na ruah? ti an ti. Cun a donghnak bik caang te lawnglawng kha ka van rel ko lai i caang hleikhatnak caang hleikhatnak bi te kha ka van rel lai. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Hi kong te hi tlawmpal te van i ruah ṭi si ti ka duh i khualtlawngmi kan fa kan nau le hna zong nan tha ba i caan sau a si lai lo a tawi khawh chungin van chim khawh kaa zuam lai i kan Bawipa Jesuh Khrih hi rianṭuan hram biatak tein aa von i thawh in vailam cung i thah a si tiang ah hin kum thum hrawnghrang te a si timi kha kan hngalh cia zungzal mi a si. Biatak te rianṭuan aa von i thawknak kha cu a rak kum khat kum hnih cu a rak si cang ko lai na tein biatak te vei mipi sinah zuamcawhnak in bia a von chim hrawnghrang te kha mah hi Johan thawngṭha chungah hin kan von hmuh i Johan thawngṭha he Bible a thiam deuhmi hna le cun khi a background te hna ṭha tein a dothlat taktakmi pawl nih an von ti tawn mi cu zeidah a si tiah cun mupi he an sak tawn. Zei ruangah tiah cun mupi cu a mit a bi te a mit a hme te ko na te khin fiang taktak in a hlat pipi zong a hmu khomi a si ti si. Cun vanlai hin sa a zonh tikah hin tlolh theng loin a ṭhawngmi a hmuitinh a kheng khomi hi a si i hi Johan thawngṭha nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih rian a ṭuannak a kan duhpiaknak thlarau lei tiang khin fak tukin thuk tukin sang tukin rian a ṭuannak tete kha a langhter tiah hin an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi biatak tein thawngṭha a van chim ah hin thil khuaruahhar tampi zong a van tuah. Mah cu lawng cu si loin bia a chimmi nih hin minung tam tuk nunnak a van hriah. Mah cu ahcun a chimmi chungah hin a caancaan ahcun Pathian fa Messiah a sinak zong kha a van langhter. Cun mi nih khin rak tuak awk le thleidan awk ah khin rak hngalh awk ding khin fiang tein a von chimmi zong tampi a um i mah hrawnghrang mah hrawnghrang hoi hna hi nunnak changreu a sinak te hna cun nunnak ti a sinak te hna zong kha a von chim. Mah zong ah hin a cheukhat nih cun an cohlang kho setsai lo. Zeitindah amah cu minung a si ve ko i a pum zong cu zeitindah minung nunnak ca cun rawl cu a si khawh lai i amah thisen zong cu zeitindah mi nunnak ah cun ti cu a va si khawh lai i ti te hna bantuk khan an van i ceih cun amah cu zeitindah Pathian fapa cu a si khawh lai hei ti te hna pawl khan an van i ceih cun mi tampi rawl a vun danghnak hna te hna le zei le zong khan a vong kal cun mah kha kha mi tampi rawl a vun dangh te hna zong ah khan a vun dih hnu tlawmpal ah khan mi nih an vun kawl ṭhannak le Jesuh Khrih nih cun a rawk khomi rawl cah cun nan nih nih cun nan ka kawl asinatein kei nih kaan pek duhmi hna le kei nih kaa tinh kaa tinhmi he cu a rawk khomi rawl si loin a rawk kho ti lomi rawl zungzal nunnak rawl pei a si cu ti te hna khin A van chim tikah khan Farasi le Sadusi te hna hruaitu deuh le upa deuh pawl kha an buai ngaingai. Zei ruangah tiah cun amah bantuk bia hi midang nih an chim ṭung lo ti kha si. Cun mah hi bia a chim ruangah hin minung tam tuk lung a lak cang hna cah khan kan biaknak he a kan hrawhpiak sual lai. Judah biaknak Judaism he a rawk sual lai. Thah kha a hau cang ko hei ti te hna pawl kha an van i ti cun mah lakah khan Nikadimu zong nih khan minung pakhat he zeidah a tuah setset zeitindah a si setset timi fiang ten hngalh lo ahcun zeitindah kan thah khawh lai ti te hna zong kha thihnak tiang tiang cun a cungah cun kan tlunter khawh lai hei ti te hna a vun ti zong ah khan aw nangmah zong pei na lung an lak ve cang he ti pawl khan bia kha an i al ciammam hna i cu tikah cun minung kha a tawinak in kan chim ahcun group pahnih ah cheu hnih ah khan an i cheu phut ko ti kha si. Mi khan buai tuk hringhran. Asinatein mah caan ko ko ah khan an vun tlai kho ve rih lo. Tlaih le thah kha an duh tuk ko natein an vun tlai kho ve rih lo timi te zong kha kan vun hmuh i mah cu hrawnghrang te cun mah kha cawnpiaknak a vun umnak le mi bupi an buainak hrawnghrang te khan Jesuh Khrih tu kha cu mi vialte kha an inn cio ah an ṭin dih i Jesuh Khrih tu cu Olive tlang lei ah khan a hung kal e a ti. Cun a thaizing ah khan zingka tein biak inn ah cun a kal ṭhan i minung tampi an i pumh khawmhnak ah khan bia kha a chim ṭhan, a cawnpiak ṭhiamṭhiam ṭhan hna ti kha kan hmuh. I kha bantukin mi cawnpiaknak le cawlcanghnak a ngeih fatin te khan mi ngia thlaitu kha a ngei zungzal. I zeitin in dah kan leirawi lai, zeitin dah kan tlaih khawh lai, zeitin in dah kan thah khawh lai ti kha khua kha an khang zungzal i mah cu lio thengmang te cun minu pakhat kha mah Baibal ca chung i kan hmuh ning ahcun va a ngei ko na tein a ti. A va sin khan a phoh pian. A va sin khan pa dang aa duh. E a sual lio bak te hin kan an tlaihmi si. A sual lio kha an tanh tiah kan ti lai cu. An tlaihmi a si. Cucaah cun mah hihi Moses nih Pathian sinin phung a lakmi Moses pekmi phung ning te cun thah ding bak a si ee ti an ti. Luatter ko u tiah a ti hna a si ahcun a kan ti a si ahcun Moses phung kha a buar caah amah Jesuh Khrih zong kha thah ve ding kha si. Natein that ko u a ti a si si zongah zeitin in dah dawtnak Pathian ngaithiamtu Pathian ti a si ṭungmi nih that u a ti lai. Thah leinak a si zongah luatnak lei a si zongah a cah thiam awk ding lam um hlah seh ti bakin kan Kawl holh cun kan mih tuk kan mih cang bak lai a luat ti lai lo ti bak khan kha minu ruang theng bik ah si loin Jesuh Khrih sual phawtnak deuh duh bantuk khan an rak rat tikah hi thil a rak chuak. Mah Baibal ca ka rel ah hin ka thinlung chungah a hung chuak ngaimi cu zeidah a si tiah cun Moses phungbia Judah phung cun minu he thihnak in a luat ti ding bak lo an law bak si. US law nan hngalh cio khoika ram paoh nih phung hram an ngeih dih upadi an ngeih dih law an ngeih dih. Baibal ca he law rak tuahnak ah hin an rak i cherhchanmi si ti an ti. Rom cozahpi nih phung phunghram a fek taktakmi an rak tuah lai zong ah hin Baibal ca he an rak i cherhchan an ti. Atu US zong hi Rom cozah law kha tampi aa lak ve ti an ti sakaw. Vawlei cung i a ṭha taktakmi law te hna Baibal ca bakin aa rak i thawkmi a si tikah nihin ni ah hohmanh nih cucu a phung ning te lo khan cun kal khawh kha a rak si lo zia kha nan hngalh dih ko lai. Ima cu caah cun hi minu ca hin cun ruahchannak a um ve bak lomi khi a si ko. Law a si cah khan law kha a buar cah khan anih cah cun zeihmanh ruahchan awk a um ve lo. E mah hi hin nihin ni he va siseh law ti khi ka thinlung chungah khin a vong um ngai. Nihin ni ah hin keimah he va si ve ning law ti zong khi ka thinlung chungah in um ngai. A taktak ahcun mah minu he a van chiat ma si hnga, a van ṭhat dak si hnga. An rak tanh cu. A sual lio bak te an rak tanh cah khan si ko cu. Law aa mih khunnak cu an rak tanh cah khan si ko. Nihin ah hin nang le kei ta an rak kan tanh lo caah si men lai dah kaw. Kan tuahmi vialte he nang zong kei zong kan kan tanh hna sehlaw kan sual lio ah nu kan siah pa kan siah nu le pa sualnak lawng in ka chim duhmi a si lo. Zeidang zong he US ram zong ah hin an phungphai pawl he khi kan hngalh na bu tein kan pah ṭualmal mi tampi ko he an kan tanh lo dah ko si ko cu ṭhekphalnak te hna zong ah. Mah cucun stop sign te hna pahnak zong ah limit lonhnak zong ah mah lawng a si rih lai lo. An law ning cun nu le fa le pa le fa karlak ah kan fale chimh ngai lomi karah kan biachim kan holh rel in a si zongah kan kut zonak in a si zongah an law he kan i pahmi a tol lai. Mah cun kan thinlung put zong in kan i pahmi a hei tam lai ning le kan mit zong in kan i pahmi a hei tam lai ning le a tam tuk ko lai. An kan tanh lo ca menmen khi si ko. Von ruat ve hmanh, keimah zong von i ruat ve hmanh ning law mah khate kha atu ah hin kan tanh hna seh law US nih hin kan ram ah kuat dingmi zong kan tlawm te lai lo. Laimi ah hin maw Khrihfa bak ah hin. Mah cucun kan nupi le an buainak ding zong a tam tuk men lai. Kan pasal le buainak ding zong tam tuk men lai. Kan nu le kan pa buainak ding zong tam tuk men lai. Khrihfabu kan buainak ding zong tam tuk men lai. Tanh lo kan si cah khin dah ko si ko cu. Minung nih an kan tanh lo na tein atu ah hin minung nih an kan tanh lo kha ka hmun kha an kan phakpi lo na tein Bawipa nih cun a kan hmuh dih ko. Asiahcun Bawipa he tah law ngei ve lo maw? Rom cauk chungah Rom daruk chungah zeidah kan hmuh 23 hrawnghrang kan kan von zoh ahcun Pathian law ah sualnak a man cu thihnak a si ti ve ko cu ta. Ni nain Jesuh Khrih sinah kha minu bantuk khan rak chuahpi ding seo selaw pa zeizat ko he dah thinphang le thlalau in ka zei zawn te hin dah lungtum he ti an rak chuahpi rih cu mu. Lung in cheh ding a si, lungtum thingtan zong si men kho, thah ding a si ahcun silole lungtum thingtan zong um rih hlah hmanh sehlaw kha vialte minung hmai i nu pakhat thahnak ding ahcun kuttum a rak za tuk lai. Kuttum a rak za tuk dingmi khi a si. Ka zei zawn hin dah minung he pakhat kat kan i susual lai ti kan phan in khoika ko he dah kan i huh ti hin kan kan hi ka hrawng hrang ko kan i huh. Mah hin ma kan nunnak he um bik hnga ti khi ka ruat. E as mah cu law chungah cun a um dihmi kan van si ko. Cun a toi deuh kan van zoh a si ahcun atu ka van relmi hi a si. Hi nu hi a sual kan tanh caah Moses phung cun mah cu cu si an ti kha upadi cu zatah paoh mah cu zatah timi kha vei ca zong rel nolh hau loin a tlaih bakin an i tlaih i a sawh bakin an ron sawh tikah hin thil khuaruahhar ngaingai khi a si. Jesuh Khrih he a sual an kawl fatin te thahnak ding lam an kawl fatin te he thil pipa a tuah tawn zungzal. Ka khuaruahhar taktak. Cucu oi dang zongah hmun tampi a um i nihin ni ahcun hete lawnglawng he kan vun i lakmi a si ko cah khan ani cu a bianabia Jesuh Khrih a hlan deuh zongah an rak halmi te hna kha ahodah ngunkhuai kan pek lai? ti te hna siangpahrang maw kan pek lai maw Pathian maw kan pek lai maw aho maw kan pek lai maw ti te hna zong khan an rak ti balnak a um. Kha lio zong ah khan a khuhlehnak hna bia kha a rak mak tuk. Atu zong hi kha bantuk tlaih duh le nek ngeih in hneksaknak he tiah an rat hnawh ko na tein kha hneksaknak kha Bawipa nih a khuh le hna dan kha aa dawh tuk e. Vei anmah lila tu kha ningzak ngai khan a van tuah hna. Mah cun kan i lak awk Bawipa nih a kan chimh rua tiah ka ruahmi cu nangmah kha ningcang tein khua a sami na si ko lio ah Pathian bochan bu tein khua na sak ko lio ah thil hmaanmi cungah Pathian bia cungah kar ka hlang ko tiah na ti lio ah hin na chungkhar sinin maw cun asiloah na rianṭuannak ah maw ka khatkhat zong in mi nih thil pakhat khat in sual rak in kawl hnak hna hmanh sehlaw Bawipa a dir ahcun nangmah ca zeihmanh piahtana um lo rengreng. Aa kaih kawh men lai lo natein aa kaih kawh lo sual ahcun rak kan ngaithiam hram ko u law. Kan inn kan innpa hna kha an coka kha mei kha a rak kang rua khi ai tam tuk a rak tlak lio ah khan ani mah kha ruangah khan zeidah a vong cang tiah cun mah cu zan cu tam tuk meithat mi vei zong kha an ra sau tuk mei sei ani tlawmpal ah mah kha kha a inn kha a vun zuar Tikah khan minak chungkhar nih khan an min ka hngalh hna lo caah miphun thleidannak in ka chimmi si lo an von cawk. E a hngalh zong khi kan i hngal bal rih lo, a chawnh zong khi kan i chawn tuk rih lo, kum cheu kum khat hrawnghrang an um hnga maw um lo, kum kum khat an um lai lo dah. Mah te ahcun nupa farual kha zingze an va kal i ngakchia ci tawk veite kha an an va cawk i sehbing te kha Annih an pa farual kha sehbing te cu an i cite kei inn chungah ka um anu kha um lo rian ma tuan ma zeitin dah an rak ka au. Zeidah si ka ti hi he pa nih hin a zei a zei a kan ti dak man ti kan sehbing hi kan mah ta a si ti a ti rua i tiah khan an ti. Kan von i chawnh chom ah hi sehbing hi kan mah ta a si ti khan a mit le a hmai le a umtu cu zual le ral bak khin um ka ṭih ka zoh ah khin mu ngan pah fawn. Mah cun vei e nizan kha flea market an kal i e mah cu mah cun an rak cawk mi si e te a si lai lo a si lai lo zei flea market zong si lai lo kan mah ta si ko ti ah sorry sia nan mah ta hoi hna maw mi nih an cawk e flea market ah an zuar hnga ti atu a pelek ka au hna lai si ma pelek ka au hna lai si ma ti khan a von ti Mah cu ka lau tuk ve bread hoi hna kan hei chawn tuah hnga ma ma he he belo nawnpi kan si ṭung lai ti khin ka von ti rak um rih u la ti khattelei khin a ra cu cu in thil aa pu ti inn ah a va kal e mah hin rak um rih u law khoika hmanh rak kal hlah u law ti a ti kan um ko mah cu cun tlawmpal ah khan a rak ra ṭhan e sorry bak sia kan ta um ko e sorry bak sia ka ngaithiam ko law kan ta um ko e ti khan ti Ka thin a hon tuk ning ah sorry sorry a ti hlan kha cu ka thin kha a phang i sorry a ti hnu in cun ka thin a hon khawh ning ah hin cun khuaruahhar bak khi si. Eh zeitindah kan tuah lai ti kha a chim awk zia kha ka thiam lo mah cun thla kha kan cam hna a zan kha mah hna chung ca hin biatak tuk in thla cam tu u si mah hi mi ṭhalo zong an si lai cun ka thin zong a hong tuk tiah khan ka ti thla kha kan cam e Bawipa mah hna chung hrimhrim he vei nangmah an ṭihzah lomi an bia lomi an rak si cah khan a si ko lai e nangmah bia tu an i can nak hnga le inn paṭha zong an i can nak hnga ti kha thla kha kan cam mah cu cun pawngkam ah hin kan i chawh ah hin an kan hmuh ah hin anmah tu khi vei an lungre thei tu kanmah ti bak hin an lu an i khun e cun kanmah kha vei kan nih tu kha nuam taktak in kan kal ah khin an nih tu kha an lungre thei tuk Mah cucun thla cu thla kan cam fatin te hi innpa chakthlang ca cun kan cam e tlawmpal ah cun an inn cu an van zuar i atu hai midang mitchia mi ṭha an si ca ka hngal lo nain mirang nih khan an von rolh hna ka chungkhat sin ka timi cu zeidah si tiah cun kan nih nih cun thla kan campiak mi hna cu inn paṭha le Pathian dawtnak theimi ah an i cannak hnga tiah kan cam natein Bawipa nih a kan ṭhial piak hna tiah kan ti. Hei chim duhmi cu a Pathian bia ning te ningcang tein um lio ah hin mi pakhat khat zong nih a sawsawh an ti khawh si lonak khi a hme te zong a lo ko lai natein a nganpi zong an um a hme te zong ahin an um ve dih ko timi te khi keimah ka nunnak ah khin um ngaimi kha a vong si. Cun mah ti bantukin thil a van chuah tikah khan Jesuh Khrih nih cun bia zeidah a van ti tiah cun a biachimmi he a rak mak tukmi kha zeitindah a si lai tiah a phi an van hngah lio le minu zong thar lengmang in khoika hmanh zoh ngam lo in a lu aa khun a um lio ahcun Jesuh Khrih nih cun nan lak i sualnak a tuah bal lomi nih khan chep hmasa u sentence pakhat te biatlang tlang khat te lawnglawng a chimmi cu biatam zong a si bak lo biaceihnak bia zong a chim lo an pahnih karlak ah phisinnak te hna zong ah zeitindah si ti biahalnak zong um lo lawning cun a sual taktak ti kha Jesuh Khrih nih a hngalh le cu pinah cun a thi a phu ti zong kha a hngalh asinatein kha minu misual nu kha a thinlung chung cun a hmailei ca a hei ruah piakmi kha tampi um khomi a si natein a zaangfah ko zawn ruah ko ti bantuk zong a chim lo nain kha nan lak i a sual bal lomi nih chep hmasa u ti a van ti tikah khan ho cio paoh van i tuak u selaw bia ṭhalo a chim bal lomi kan um cio maw? Khua ṭhalo a ruat bal lomi hi chung hin luatmi hotel kan um maw? Van i tuak hmanh u law mi nih cun an kan hmu lai lo. An kan hngal men lai lo natein Bawipa hmai ah cun pheh awk a ṭha lo ti te an rak hngalhmi kha vei upat awk taktak si ka ti. Zei ruangah tiah cun upa deuh a sami kha an i zukphiak hmasa a ti. An lak bak ah khan upa nih khan an rak rat pi vei a caan caan ah cun kan zumhmi hna nih thil an rak tuah tik cun oh se bak ko lai se bak ko lai tiah khan kan ti cio cu mu a chia zong a ṭha zong hngalh hmasa loin run sawsawh in mi run zong kan hmang au sawsawh in au zong kan hmang cio e rak zul dawitu pawl vialte kha tampi an um lakah khan mah kha vialte lakah khan aa tuak mak hmasa bik pawl cu sual a phawtu hna a sual lio a tanh thengmang tu hna kha an van i tuak ve tik e keimah zong keimah zong an ti tikah cun an i zuk phiak ziar ko. Mah ka zawn ah khan cun ka upat bak hna. A cheukhat cu ti a kei cu tiah vei khat ti ti ten vei kei hoi hna cu pastor pakhat ka sia ti ten um ko ning tiah khin vei ngol loin ma minu hram ah khan ka dir men ko hnga. Annih cu an i zuk phiak ziar ko. Khana pawl hmanh an van i zuk phiah dih ah khan cun midang zong nih an i zuk phiak ziar dih ko e an kaltak ziar dih ko hna. Jesuh Khrih nih cate cu a ṭial e a lu a khun ve ko e mi zong cu a zoh ve hna lo e an rat lei ah cun khuan le au pa in an ra lai natein an kir lei tu ah khan cun a thli thup te khan e kei zong pei ka sual ve ko cu tiah uico uico khe a firmi khe an i phuhrung e an mei khe ti hi hon ti lon an mei te ti te hin an ti e vei an kal ton ti an ti uico fir bang khin ti te hin an mei te hin i ti cio lai e an i zuk phiak cio ko lai. Cu tikah cun Jesuh Khrih nih cun minu sinah a timi cu aho tal an tang lo maw tiah a van ti tikah Bawipa an tang lo ee tiah a ti. Chim duhmi cu aho tal nih an in chep lo maw? Aho tal nih sual an in phaw lo maw ti kha si. Bawipa ahohmanh nih an ka phaw lo ti kha si ko. Ahohmanh nih ka cungah fahnak an tuah lo ti. Kei zong ah na kei zong nih na cungah fahnak ka tuah lai lo ti kha si. Kei zong nih sual kan phaw ve lo tiah khan a ti tu hnu belte va tuah ti hlah a ti. Hika zawn ah hin Bawipa ngaihthiamnak hi a zik a phaknak a sunlawi tuknak kha hmun ah khan thi colh ding a si ko na tein kha hmun ah a rak luatnak kha cu Bawipa ngaihthiamnak ruangah khan a rak si. Nihin ni ah nangmah le keimah zong hi mi nih an kan hngalhmi zong um lai, mi nih an kan hngalh lomi zong um lai, kan i phuhrun lenmi um lai, a cheukhat cu i phuhrun awk hmanh ah kan hngalh lomi um lai. Thla nan cam ah nan chim bal tawn maw? Kan hngalhmi in kan tuahmi sualnak, kan hngalh lo ruangah kan pahchih sualmi sualnak zong tampi um lai i mah vialte hi Bawipa nih kannih zong a kan ceih lo. A thisen tu in ngaihthiamnak le dawtnak he tiah a kan pomhlawmnak kha hika zawn te hin a langhter. Pathian nih a kan ngaihthiamnak hi lunghrin awk um bak lo tiah ka ruahmi cu minung hi cu nu le va zong nan i ngaihthiam ah khin a caan caan ah nan i chalh caan um tawn lai. Ka theihmi pakhat ahcun pakhat nu le pakhat pa hi an i uar i an i uar hlan ah an i um hlan ah pakhat pa nih khan khi thil ping palo a tuah tak. Asinain an i um ṭhan ko na tein khoima caan ah cun an nu nih a chalh tawn ti an ti. An nu nih a chalh tawn i piahtana an tong tawn ti an ti. Chim duhmi cu minung hi cu zeitluk in kan i dawt kan ti zongah zeitluk in kan i tlaihchan kan ti zongah khin i chalh kan hmang. Thinlung kil ne ummi kha biachuah kan hmang. I serhlei kan hmang. Asinain Bawipa nih a kan ngaihthiamnak hi cu ani cu bia a kan chuah nolh ti lo, bia a kan chaih nolh ti lo, khati hoi hna na rak um kha tiah lungfak lakin a kan tuah nolh ti lo. A kan ngaihthiam ahcun a dihlak te bak kha ngaihthiam lawlaw kha a si ko. Cucaah cun nihin ni ah nang le kei zong van ṭha bik kan sinak hi cu Pathian dawtnak thladem tangah cun nihin ah zei dirhmun kan si zongah Jesuh Khrih thisen thawngin ngaihthiam kan sinak hi kan chuahhnawh chan te zong cu a rak si i Jesuh Khrih nih biaceng a kilhmi belte cu a rak mak taktak ka ti i kha ngaihthiam na si cang ka fanu va kal ko ti a ti hnu ah khan a van ti rihmi cu tu hnu belte ah mah bantuk kha va tuah ti hlah law ti kha a si. Bawipa nih a kan duhpiakmi cu a kan ngaihthiam sawk ko mah zong ka rak tuah ko natein a ka ngaihthiam ko cu zong ka daithlang ko natein a ka ngaihthiam ko ti kha Bawipa lei kap in bia a kan cahmi belte cu a si bak lo he mu ti te kha tuzan caan ah kan kan bia kan i funhmi rong siseh law ngaihthiamnak a pin lei ah khin Bawipa nih cun kha hnu lei ah leh hnawh uico nih a luak a ei ṭhan an ti bantuk kha si lo kan duhduh a va nung ṭhanmi cu uico bantukin kan luak ciami a ei ṭhanmi he tiah kan i lo i kan duh paoh i kan va nun caan ahcun zeitindah ka luak cu ka ei ti lai ka fih tuk cang a ṭha ti lo a thaw ti lo ti kha kan nunnak nih khan tep ve seh law timi te khe thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si kan dihlak ca Bawipa nih a thar in khua kan chuahpiak ko seh. Amen.